Ыран республикӑра кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлать. Шупашкарта, Улатӑрта, Канашпа Ҫӗмӗрлере ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ лаптӑксем йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӗр парни ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче хуҫӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтра хӑшӗ-пӗрисем ирӗк паман вырӑнта суту-илӳ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта усламҫӑсем тӗп пасар таврашӗнче уйрӑмах йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чарӑнура сутакан та, туянакан та нумай. Ҫынсене транспорт татти-сыпписӗр хӗвӗшекен ҫул хӗрринче пыракан суту-илӳ иккӗлентермест-и? Тавар сутма ирӗк паракан документ ҫукки, улма-ҫырла ӑҫта ӳсни, ӑна кам татни пӗлтерӗшлӗ-и хула ҫыннисемшӗн? Ҫак ыйтусен хуравне пӗлес тесе эпир ыйтӑм ирттертӗмӗр. Эп кун пек япаласем илмесен эп хам ялта пурӑнап, хам тӑвап дачӑра. Кунта машинӑсем ҫӳреҫҫӗ, йӗри-тавра, конечно, лайӑх мар. Вӗсем илсе килеҫҫӗ ялтан, сразу свежий илсе килеҫҫӗ. Тепре мӗн каласшӑн, хотя бы ҫакӑнта туса пама май килмест никак ҫак. Кунта темле проверкӑна тухмасть пуль вӗсем, проверяться тӑваҫҫӗ, тумаҫҫӗ вӗсем. Шалта лайӑхрах ӗнтӗ, конечно. Кунта ахаль те транспорт ҫӳрет, Иртсе кайма та вырӑн ҫук ун. Машинсем ҫӳреҫҫӗ. Мӗнле илен-ха? Эп ачасем валли илеп, пӗртте вилмест. Эп лучше пасара кӗреп те шалта илеп, если илес килсессӗн. А так хам пахчара илеп. Пӗлмен вырӑнта илме юрамасть эп шутлатӑп ӗнтӗ. Пӗлекен магазинсенче илсен юрать пуль ӗнтӗ. Веҫ упаковка ӑшӗнче пулсан опасно мар пуль тетӗп. Кунта не ют ҫын пулнӑ пек. Кунта ют ҫын, вот кӑҫта ӳснине пӗлместӗн, мӗнле ӳстереҫҫӗ вообще, мӗнле условисенче. Так что пӗлместӗп. Ачасем валли тем более. Лайӑх мар, конечно, установкӑра. А вӗсен ниҫта сутма вырӑн ҫук вӗт-ха, ӑҫта каймалла? Пахча-ҫимӗҫ туса илекенсене ҫитес кунсенче суту-илӳ вырӑнӗпе шӑпах тӳлевсӗр тивӗҫтерӗҫ. Хула ҫыннисем вара ял хуҫалӑх продукцине йӳнӗрех хакпа туянма пултарӗҫ. Тӗп хулари Мадагаскар суту-илӳ картишӗнче тата Николаевски пасарӗнче чи пысӑк икӗ лапам йӗркеленӗ. Хӑтлӑлатнӑ павильонсемпе пӗрлех унта машин ҫинчен сутмалли вырӑнсем тунӑ. Тепӗр 500-те те ятарлӑ лаптӑксем хатӗрленӗ. Ҫурҫӗр тата Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ суту-илӳ комплексӗсенче, Шупашкар пасарӗнче, Садовый тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче. Ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем вӗсенче кирлӗ документсем хатӗрлесен сутма пултараҫҫӗ. Республикӑри 15 районти 68 пӗрлешӳ ярмӑрккана хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ытти ҫултисем пекех унта пахча ҫимӗҫ, йывӑҫ тӗмӗсем, пыл тата консервланӑ улма-ҫырла туянма пулать. Кӗр парни юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Шупашкарта ирхи ҫичӗ сехетрен пуҫласа каҫхи сакӑр сехетчен полицире ӗҫлекенсем сутма юраман вырӑнсене асӑрхаса тӑрӗҫ, саккуна пӑхӑнманнисене штрафлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Владимир Синдеев.